Wedd wastad diddordeb gyda fi yn ceffyle. Yn ifanc, yn tybied bod y syniad o fynd ar gefen ceffyl bydde fe'n rhywbeth pleserus. A des I ben y perswadio dad I brynu caseg I fi pan o'n i'n rhyw 12 fa. Mae llygad da gyda dad am geffyl yn dyfe, ond dim diddordeb reidro. Fyddai'n gweld ceffyl fel twll ar y ddaear wyt ti'n twli arian I fewn I. O'n I wastad wedi mynd I point to point yn Pantaderi pan o'n i'n ifancach. Ar y feddi wrth weld y jockeys yn cylch droi, cyn ras gallai altroi bywydau nhw, dyfe? Fel maen nhw'n dweud bod yna gader olwyn yn aros o bosib yn bob clwyd. Bues i'n digon ffodus I gael y cyfle I gystadlu mewn rasis point I bwynt. I fi mae hwnna gyda'r mwyaf o sport allai di gael ar gefen ceffyl. Dychmygwch bod chi'n clywed y carne'n tarrannu wrth mwyn heibo, chi yn ganol hwnna trwy'r amser. Wedd dod yn ail yn ras gynta, hefyd yn uchafbwynt, os wedd lot o bobl yn cymryd bet ar ble bydden ni'n torri yng ngwddw. 2 wythnos cyn y ras gynta, nes I ddechrau jwmpo. A wedd pobl yn meddwl bod fi off y hen, ynddo fe. Dwi'n teimlo bod marchogaeth yn gamp mor eang, dwi ti byth yn benni dysgu. Mae'n help mowr pan bod rhywun yn sefyll ar y ddaear, yn edrych ar beth wyt ti'n neud, a gweithio ti mai nid ti yw'r reidr gorau yn y byd, achos mae tuedd yn bawb I feddwl I ni. Mae mam wastad yn gweud, siwt wyt ti'n gweud y gwaniaeth rhwng y ceffylau rasio yma, achos maen nhw gyd yn edrych yn beth. Ar y foment mae 3 gyda fi, mae 3 nhw'n rôn. Mae Cino yn oer fel pysgodi, nid I ddim byd mas nhw fe. Mae Rudi, mae fe'n gynnes, mae fe'n bach o bwli, cofio, mae fe'n gwybod I seis, mae fe'n 17-3, mae hwnna'n geffyl mowr. A wedyn mae fe'n star bach dyn ni, a mae fe'n lwco cwtio. Tywod, a'r un beth pam ti ar y cyfyned o, maen nhw'n ymateb I pethau gwahanol mewn gwahanol ffyrdd. A'r ffaith bod nhw gyd yn wahanol yw'r peth sydd yn gwneud nhw'n annwyl.